Bokajan hamphang aphan isi ningduk meme abirta. Kedamtang There achiklo niphai hini arni Longki Rongpi pu lo thanbang ajir dingklui pen keso kachelonglok ajok labangso pirthe pen che-osi sangtet cho-en damtanglo. Bokajan Legislative Assembly angkang Hanjanglangso havar Betalot arong along kedodun Karlitang Khorsing Rongpi asopo thanbang Longki Rongpi, Longki Masar pusi amen chethangthang. Alangli penang arni pen keso ajok arta throkkep ra throk apor ahut labangso pirthe pen che-osi chom chevoitanglo. Masar Longki Rongpi alangli Hanjanglangso along kedamtang Phre achiklo niphai isi arni ningkan suri isi ra pharo sirkep ra phlikep ra throksi aningkan si labangso pirthe along hachelo. Lapen alangli suri isi ra pharo sirkep ra throkkep ra nerkep aningkan si Diphu Govt Boys along pen matric mate kep asatlang chepa-undunlo. Ladet pen alangli Golaghat along pen pre-university course chepatangdunsi Nagaon along normal training pidunlo. Labangso training chepatangdun pen thanbang chokomar chepalongdunsi kechengsi Langhin ME School along lo kethandun pangchenglo. Alangli Rongbong Terang asopi Kasang Terangpi pen chepachorsi pinso osomar bangkethom lapen so-arlo osomar bangkethom chopathelo. Alangli kereng tik an ahut ke inut kemesen lapen kachingki mesen abangphulo. Lapen kaike rong rup aphan kacherap kachetodun lapen kangthurpon abangphulo. Alangli ke abarim MAC Kangjang Terang ahupo iklo. Alangli ason inut kethekser abangphu kachevoi ajok Hanjanglangso havar kedo rongbe rongthak lapen adon arap atum an sitame aning dukponlo. Alangli kedamtang penang arni pen heart akeso kedokok ajok Guwahati Narayana Super Speciality Hospital along keso chelangponlo. Se chelangpik aphi sita kopai kelangno ajok kedamtang There achiklo niphai hini arni anerlo porphai kre-isi ra minute phokep apor sangtet cho-en damdetlo. Non alangli abang arpum Hanjanglangso Betalot arong amethang ahem along biponsi There niphai phli arni Karbi aron barim aron pen me-an piponpo pusi alangli sopo akleng Aaron Rongpi pen than pachinipon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.